Tere head kuulajad, head tarkusekuud kõigile. Geeniuse digisaade on siin 2. septembril. Meid on 3, Glenn Pilvre, Meelis Väljamäe ja Hans Lõugas ja me räägime mitmest asjast, mis meil on täna selles saates. Hinge peal esiteks räägime algusest telefonidest, kas on praegu hea aeg osta uus iPhone või ei, mida oodata. Klaarime ära ühe väikse segaduse, mis on tekitanud meile kõvasti vastu pärast eelmist saadet. Räägime, milline äpp on turvaline ja krüpteeritud, milline ei ole. Ja võib-olla ka sellest, kas AI ajastu on väikestele keeltele nagu eesti keel algus või lõpp ja võib-olla isegi aega kuulaja kirjadeks. No nii, me oleme saanud igasugu vastukoja siin nii eelmise saate järel kui ka vahele ja peale ja alla saadetele. Üks küsimus on see, et september on käes. September on teatavasti õunakuu. Apple peaks laskma välja uue iPhone'i. Kas praegu oleks hea aeg veel osta see vana iPhone või peaks kindlasti ostma uue? Selliseid küsimusi on meile tulnud. Ja me nüüd lõhkan ühe suure uudispommi. Me ei tea täpselt, milline uus iPhone tuleb. Üllatus. Kuulajad arvavad, et teame, aga tegelikult ei tea. Aga Meelis, kas sa oled tähele pannud, kas selline kuulujutu veski, mis septembri alguses väga käib, on tihti nagu väga täis. Eelmine aasta räägiti USB-C tuleb iPhone'i, aga see aasta on nagu, ma ei tea, vaikus on kõrvu lukustav. Kas tõesti oli USB-C eelmine aasta? See tundub nagu oleks nagu igavesti juba olnud olemas. Mäletan seda uudist, aga aeg lendab väga kiiresti. Ühesõnaga, sel aastal on vähem kuulujuttu kui varem, mis võib tähendada kahte asja. Üks võimalus on see, et mitte midagi uut ei tule ja iPhone 16 tuleb ütlemata igav. Teine võimalus on see, et Apple hoiab midagi väga kiivalt enda teada ja on suutnud lekkeid väga hästi kontrollida. Ma nägin küll eile mingit videot, kus näidati uusi värve, värvivalik okei, aga see ei ole nagu põhjapanevalt uus asi. Aga tõenäoliselt on, kui me vaatame siin Samsungi telefoni ja Google'i telefone, et tegelikult nagu telefonid on ju, me oleme aastaid rääkinud, kus telefonid on valmis, et pigem Apple võib-olla rõhubki just tarkvarale ja AI-le ja muudele sellistele asjadele ja see nii-öelda sisu uuendamine ei ole nii tähtis, paneb siin natukene uuema protsessori, mis on 10% võimsam ja sellest piisab. Üks asi, mida me teame kindlalt, Apple Intelligence. Glenn, seda näidati meile juba juunis, kui ma õigesti mäletan. Jah, nagu Meelis mainis, eks ole, see võib-olla ongi ikkagi Apple'i puhul täna see, millest me peaks rääkima, aga me ei teagi sellest midagi rääkida, sest viimane uudis ikkagi on see, et Euroopaga on ju suhted halvad ja üleüldse ka Eesti ja see keeled, sellest me jõuame ka veel rääkida, et kas siin inimesed üldse eesti keeles tahavad ja saavad suhelda intelligentsete Apple'i seadmetega. Apple'i eesti keele tugi on kogu aeg väga halb olnud. Aga teistpidi on ChatGPT eesti keele tugi väga hea. Et kui Apple Intelligence sellele baseerub, seda oleks kahtlemata väga huvitav vaadata, sest ikkagi konkurent Pixel praegu vajutab seda AI Gemini pedaali ikka väga jõuliselt ja selge see, et Apple teeb seda sama ingliskeelses keeleruumis igatahes, aga Euroopaga nagu öeldud on see asi habras, et sellel aastal me ei pruugi seda näha siin. Väga huvitav üks pealkiri, mida ma küll nägin, et beta-versioonid uuest Apple'i operatsioonisüsteemist juba ringlevad. Mitte ei ringle, vaid ametlikult on välja lastud ja põnev oli see, et need, kes on siis mõnda viimast betat kasutanud, nad ei ole lukust ja Apple Intelligence'i kasutavad, mis on siis Ameerikas teatavasti täiesti avatud beta-versioonides, nad ei ole lukustatud oma regioonis Ameerika Ühendriikidesse, mis toob meid tagasi kõik 10 või 15 aasta tagusesse aega, kui olid nagu regiooni lukud telefonidel. Et nüüd on siis jutt sellest, et Euroopa ei saa seda AI-d, Apple Intelligence'i, aga sul oleks võimalus osta Ameerikast see iPhone, mis on ilma AI regiooni lukuta ja sa saad seda AI-d kasutada ka siis Euroopas, et tohutu segadus. Küsimus on selles, mina kohe ütleks, et enne kui te mõtlete päriselt seda teha, siis ärge tehke seda, sest et ülimalt tõenäoliselt ei tööta Ameerikast toodud iPhone'id piisavalt hästi Euroopa võrkudes just igasuguste nii-öelda 5G ja 4G sageduste toe erinevuse tõttu. Ei muidugi ja mis puudutab igast regionaalseid piiranguid, siis neid saab ju ka kergesti seada IP-põhiselt ja siis neist saab ka mööda minna kergesti, kes tahab nikerdada, aga see on üks kokkuvõttes selline siis ütleme viisakalt entusiastide mängumaa.
jah, tead, ma hakkasin meelest mõtlema, minu arvates isegi on nüüd raadiovõrkude osas globaalne kate nüüd sama Euroopa USA vahel iPhone'ides, ainult Hiina omades on teised sagedused. Aga see IP tugi küll, et võib-olla see Euroopas keeratakse kinni, kui betast saab siis ametlik väljalase. Aga ma võtaks teema kokku niimoodi, sellele küsimusele vastuseks. Praegu on kindlasti kõige halvem aeg osta iPhone, sest kui tuleb uus mudel välja, siis me saame alles näha, mida see pakub ja eelmise aasta mudelid lähevad soodsama. Ma arvan, telefoni teema siia lõpetuseks pöörame korraks ka siis tagasi veel eelmise nädala peale. Rääkisime uutest Google telefonidest ja Glenn, sa rääksid ka keerulisest saagast, millega sa ei saanud Pixelis, Google Pixeli 9 tööle siis mobiilideed. Tänu sellele ei saanud ka smartideed. Mobiilide sain tööle. Smartideed. Mobiilide said lõpuks. Ei, lõpuks kohe alguses. Aga see on tekitanud mõningat vastukoja, et kas Pixelis ei tööta Smart-ID? Vastame selle esimese küsimuse kohe selgelt ühe lausega ära, et jah, Pixelites töötab ka uutes Pixel 9 Smart-ID täiesti ilust ja probleemi vabalt. Aga on siis see, et Pixelis ei tööta vanemad Elisa SIM-kaardid. See on number 1, jätke see nüüd meelde. Kui teil on vanem Elisa SIM-kaart, siis see ei tööta. Võib juhtuda, et teil on ka vanem Telia või Tele2 SIM-kaart, mis seal ei tööta. See peab lihtsalt päris vana olema. Probleem on selles, et Elisa väljastas neid veel, võib-olla väljastab siiamaani, aga eelmine aasta veel välja või isegi jaanuaris väljastas ta neid SIM-kaarte, mis Pixelidega ei tööta ka ühesõnaga veel selle aasta jaanuaris on ju. Et Telia ja Tele2 on selle vanade SIM-kaarti väljastamist lõpetanud varem, aga oli millal, aga ikka mõne aasta eest. Nii, see on nüüd siis punkt number 1, trepiaste number 1, et Pixelis ei tööta vanad eelkõige Elisa SIM-kaardid, mis tähendab, et te lähete esindusse ja võtate oma uue Pixeli jaoks uue SIM-kaardi. Nii, nüüd ei ole otseselt Pixeliga enam mingit seost, nüüd on teil lihtsalt üks uus SIM-kaart, ükskõik millisesse telefoni te selle panete või pistate omale kuskil, et teil on nüüd uus SIM-kaart. Ja kui te tahate selle uue SIM-kaardi mobiil-ID-ga, selle uuel SIM-kaardil on nüüd mobiil-ID, nagu oli teie vanal SIM-kaardil. Te tahate selle mobiil-ID-d kasutada registreerimaks omale uut Smart-ID-d, siis seda te ei saa teha, sest et kõik SIM-kaardid, mis on antud välja peale juulit 2022 ei võimalda mobiil-ID-d kasutada enam Smart-ID registreerimiseks kodus. See on nüüd see koht, kus siis nagu on hägune seos Pixeliga, sest tänu Pixelile pidite minema, tuletan meelde, võtma oma uue SIM-kaardi. Muidu te poleks seda ilmselt teinud. SIM-kaardi või tähendab Smart-ID-d saab tegelikult registreerida ka ID-kaardiga, aga ID-kaardi jaoks on siis vaja, et te teaksite kindlasti oma PIN-koode ja need sertifikaadid toimiksid ja teie kaardilugeja toimiks näiteks juhtumisi teie Mac-arvutiga. Minu puhul oli veel see probleem, et ma ei saanud seda teha mobiil või tähendab ID-kaardi lugejaga. Sellepärast vahepeal oli meil, kui ma õigesti mäletan, mingisugused ID-kaardi turvalisuse jamad ja seoses sellega mul need sertifikaadid läksid lukku või PIN-koodid ja mul ei olnud neid koode kuskilt võtta, mis oli minu probleem. Ehk et kui teil on juhtmega olemas ID-kaardi lugeja, siis te saate põhimõtteliselt ka kodus Smart-ID aktiveerida ja siis peaks olema kõik väga hästi. Ja mis ka veel tegelikult Smart-ID äpp pakub, ta pakub ka sellist biomeetrilist tuvastust, ehk et siis te peate mobiiltelefoniga tegema oma ID-kaardist pildi ja siis endast pildi ja nii edasi, aga see minu puhul konkreetselt ei töötanud, sellepärast et mina sain teate, et tekkis tehniline tõrge ja minge kohale. Ja tõesõnaga kokkuvõttes jah, minul konkreetselt olid kõik need sammud ei toiminud, mis pidid toimima, aga see nagu algas siis sellest, et mobiil-ID lihtsalt, kui see on siis uuem kui 2022, ka selleks siis sobi, mis oleks nagu kõige lihtsam viis omale see Smart-ID teha ja kui teil on vanem kaart, vanem SIM-kaart, siis selle antud või selle mobiil-ID-ga te saate seda uut Smart-ID teha. Selline lühike kokkuvõte, midagi oli nüüd piisavalt selge või ei olnud. Ja, no vähemalt, kes nüüd Pixelit on ostmas, siis see on oluline info, millega arvestada. Aga tead, mis mina tegin või? Talvel või eelmine aasta mul täpselt sama olukord ja avastasin, et meil on biomeetrilised masinloetavad passid ja Smart-ID äpp loeb seda passi NFC kaudu ja selle kaudu sain seda teha. See oli nagu täiesti, ma ei tulnud selle pealegi, aga vähemalt ei pidanud kõndima kuhugi. Jaa, sa oled see õnnelik inimene, et sul oli pass, mis kehtis. Mina olen veel ka nüüd nende hulgas, kellel ka pass olemas, aga et ka pass ei kehti. Et küll, nagu ma ütlen, Smart-ID äpp rõõmsalt tahtis ka mind tuvastada biomeetriliselt siis ID-kaardi lugemisega, aga vaat see oli see koht, kus sain ma veel ka tehnilise tõrke nagu siis täpiks hiile kogu sellele jamale. Nii et ma rõõmsalt kasutan täna nüüd mobiil-ID-d, sest ma lihtsalt
jooksma. No. Selge, lähme edasi ja räägime veel natuke uudismaailmast võib-olla sellest, et pisut rohkem kui nädal tagasi lendas Prantsusmaale mees nimega Pavel Durov, kes on kuulus selle poolest, et lõi kunagi äppi nimega Telegram Venemaal, justkui mida ta ise siiamaani promab kui turvaline suhtlusäpp. Tegelikult lõi enne seda kontakte äppi, mis on siis Facebooki alternatiiv Venemaal, mis on siiamaani seal meeletult populaarne, mille küll Vene valitsus üle võttis, sest et Durov ei tahtnud mitte tantsida nende pilli järgi ja siis võeti ta see käest ära. Ja see taustalugu on, ütleme, veel segasem, miks ta lahkus aastaid tagasi Venemaalt. Justku oli seal juttu sellest, et ta ei taha anda Telegrami üle kontrolli Vene võimudele, aga läbipaistvuse huvides võib öelda, et paljud kahtlevad selle loo faktides, et kas on näiline või mitte. Ühesõnaga lugu on see, et nädalaka tagasi ta peeti kinni Prantsusmaal, kuna ta ei aidanud kaasa Prantsuse võimude uurimistele, et Telegrami kaudu vahendatakse keelatud materjali, seksuaalseid pilte lastest, organiseeritud kuritegevuse informatsiooni, ta on keeldunud koostööst, mis tekitas tohutu sellise furoori enne kõike meist ida pool, millest kõige naljakamad siis karjatused olid, et sisuliselt võeti kinni Vene Föderatsiooni relvajõudude sideülem, sest et kogu Vene armee kasutab Telegrami oma vahel sidepidamiseks. No, aga miks me seda väga aktiivselt ka Ukraina armee ja sõjablok? Just, hästi levinud. Ja eks see poliitika on nagu on, et viimast seisuvärgi ta vist ei ole arreteeritud, aga Prantsusmaal siiski peab veel viibima. Mida võib-olla me võiks mainida siin, et kui turvaline siis üks äpp ikkagi on ja miks ta, kas on siis õige, kui Durov siiamaani promab Telegrami kui turvalist äppi suhtlemiseks. Tegelikult, nagu sa Meelis mainisid kontakti kohta, vist oleks õige mööda, et Telegram on sotsiaalvõrgustik. Nagu sa ütlesid, see on sõjablogijad ja igasugused muud uudistekanalid kasutavad seda äppi pigem selleks, et sul on seal miljonid või tuhanded inimesed ühes kanalis ja siis sa jagad infot ühelt grupi chatis. Telegram ei paku võimalust, et kui ma hakkan sinuga, Glenn või Meelis rääkima, et info oleks tegelikult krüpteeritud, ma pean seda kuskilt X kohast settingutest käivitama ja siis ta töötab, ehk siis vaikimisi tavaliselt kasutajad ei saa mingisugust kaitset, mingit krüpteeringut. Ja nii on jah. Ja ega tegelikult see on, see ei ole nüüd otseselt seotud kuidagi sellega, et ta ju kinni peeti, et need asjad tegelikult lihtsalt, need on eri asjad, mis on samal jooksevad kokku kõik sinna Telegrami juurde, aga seda tasub mainida. Mõnes mõttes on see nagu, aga tegelikult vaat seal on seos selles, et kui inimesed ärrituvad, et nüüd meie Telegrami juht võeti kinni, et nüüd saadakse ligi kõigele, mis me räägime seal, siis see on ilmselge näide, et tegu ei ole turvalise äpiga. Et kui see ettevõtte juht saaks reeta kõikide inimeste sõnumid, mis seal vahetatakse, siis ilmselgelt see on, ettevõttel on ligipääs kõikidele sõnumitele. Näiteks kui ma kirjutan teile midagi Signalis, kus vaikimisi kõik sõnumid on krüpteeritud, siis mind ei huvitaks üldse, kui Signali juht võetaks kuskile kinni mõnes riigis. Et jah, võib-olla selle äpi ettevõttele andaks mõju, aga see Signali juht ei saa minu sõnumeid lahti. Seda küll, parandage mind, kui ma eksin, aga kas Telegramis oli ikkagi võimalus ka, et üks ühele suhtluses on mul võimalik see krüpteering just kui aktiveerida, millisel juhul see peaks siis toimima muidugi, siis me peame usaldama, et see toimib. Jah, nii on, et ma näiteks võtan lahti sinu kontakti ja siis ma vaatan sinu kasutaja nime, siis mul on seal palju võimalusi, ma saan muuta meie chati taustapilti ja teha muid asju ja siis lõpuks tuleb ka võimalus alustada secret chati. Ehk siis see on nagu ära peidetud kuskile menüüdesse ja see on nagu võimalus. Ja muidugi on kriitikat saanud, et nad kasutavad ebastandardselt või enda tehtud mingit krüptograafiat, mis muudes levinumates rakendustes ei ole levinud. Et see on alati veidi tekitab küsimusi, aga vähemalt see on seal kuskil olemas. Nii et võib-olla mis on see asja siis iba oleks, et ei maksa sõnastada või öelda, et Telegram on mingisugune turvalise suhtluse äpp. Pigem see on sotsiaalvõrgustik. Ja selline mulje on natukene võib-olla jäänud siit sealt tõepoolest, et ta on, aga see mulje on nagu näha petlik. Nii on. Lähme edasi. Tahtsime rääkida täna ka sellest, kuidas nüüd kõiksugu suurte AI mudelite tulekuga eesti keel
eesti keelt kuulda võib. Kas see on niisugusele väiksele keelele, nagu me oleme algus või lõpp. Ja kõige parem näide sellest on, Glenn, sa oled selle uue Gemini Google'i keelemudeliga teinud nagu kõvasti katsetusi, aga ma saan aru, et sa räägid kõige eesti keeles sellega. Ja tema räägib sulle vastu eesti keeles. See on umbes samas rubriiki segaduse mõttes läheb see jutt nagu mobiili-ID ja smart-ID. Et muidugi nüüd siis seoses uue Pixli tulekuga on seal siis võimalik saada teil olenevalt mudelist tasuta see Pro plaan või on see siis Advanced Plus, mis ta nimi nüüd täpselt on. Ja kui te võtate Gemini Advanced Plussi, mis muidu maksaks seal paarkümmend eurot kuus, siis Pixli ostuga saab siis vastavalt, kas oli Proga saab selle aastaks ja teisega saab siis selle pooleks aastaks. Ja nüüd siis need kõige uuemad AI lahendused on siis täna Pixli peal. Aga nüüd siis selle koha peal, et Gemini ise, nagu kõik suured keelemudelid kipuvad olema, on väga hästi eestikeelne. Et ta on võimeline eesti keelest aru saama, ta on võimeline eesti keeles rääkima, aga eesti keeles ei ole võimeline rääkima Google Assistant. Tähendab, ta on ka eesti keeles võimeline rääkima, aga sellisel juhul funktsionaalsus on piiratud. Ehk et Google on nagu selle koha peal ka ilmselt selgelt nagu hädas, et nad üritavad sulatada seda keelemudelit ja assistenti nagu kokku, aga tänases seisus ta on piisavalt eraldi, et kui te võtate nüüd omale uue Pixli või ka mis tahes muu siis Android telefoni, siis te saate tegelikult valida, et kas teie assistendiks on Google Assistant või teie assistendiks on Gemini. Kui te valite, et teie assistendiks on Gemini, siis tekib teile juurde kogu see keelemudeli pool, aga siis tekib üks järgmine valik veel, ehk et Gemini äpis on teil nüüd võimalik valida, mis keeles räägib teiega Gemini. Sealt on ka võimalik öelda, et Gemini räägib teiega eesti keeles. Kohe nagu Gemini räägib teiega eesti keeles, kaob jälle ära osa sellest funktsionaalsusest, mida pakub Google Assistant. See funktsionaalsus on siis kõik võimalik lokaalne seadistatavus, näiteks, ma ei tea, taimerid, äratused, ühesõnaga kõik nagu see asi, mida siis need Google Assistendid ja Sirid on kogu aeg teinud, seda siis keelemudeli oska teha, kui teil on eesti keel. Sealt on aga võimalik Gemini'le ka öelda, et räägi sellises keeles, mis toetab siis Google Assistendi funktsionaalsust ja kui teil on süsteemi keeleks valitud mõni selline keel nagu inglise, siis hopsti on teil olemas siis nagu see täispakett nüüd Gemini ja Google Assistendi koostööst, aga selle väikse nüansiga, et kõik suhtlus siis, mis teie räägite telefonile, peab toimuma eesti või inglise keeles, sest et telefon kuulab teid kui inglast. See on nagu hästi jabur piirang. Aga mis see siis nagu aktsendi mõttes tähendab, et ta kuulab, et ma olen küll inglane, aga ma pursin eesti keelt ja siis see on see sama koht kohe, et hädas oled sa sellega, et kui sa räägid temaga lihtsalt inglise keeles ja juhtumisi oskad inglise keelt või mingit muud suurt keelt on kõik väga hästi, aga kui sa tahad näiteks sõnastada talle inglis- või eestikeelseid nimesid, näiteks ütleme, et palun vaata, millest mulle kirjutas Hans Lõugas, siis läheb olukord väga huvitavaks, sellepärast et see transkribeerimismootor ei saa sellest nagu aru. Ta ei saa sellest absoluutselt aru. Ehk et ainuke võimalus siis temaga nagu suhelda on nii, et ma panen selle jutu osa siis põhimõtteliselt ütlen Hans Lõugas ära, loen, et ta on sinna kirjutanud mingisuguse täieliku nii-öelda mumbo-jumbo ja tõmban selle maha ja kirjutan sinna õige nime, et siis on see võimalik. Teistpidi, kui ma nüüd panen oma telefoni siis eestikeelseks, siis nagu ma ütlesin, läheb funktsionaalsust kaotsi, siis ma saan küll rääkida telefoniga rangelt ainult eesti keeles. See tähendab seda, et telefon oskab, telefon eeldab, et ma olen eestlane, räägin eesti keeles ja kui ma siis alustan ingliskeelset juttu, siis läheb olukord jälle väga huvitavaks, et siis ta ei saa absoluutselt aru ingliskeelsetest nimedest ega ingliskeelsetest sõnadest. Et siin nagu üks väga skisofreeniline näide muide, mis mul kohe selle jutu peale meenus, oli see, et ta oli mul eestikeelne, nagu ikka siis eestlastel kenasti on. Ja siis ma küsisin, et ta räägiks mulle paar sõna sellisest artistist nagu Kate Bush. Et kes on vanemad inimesed ilmselt mäletavad teda 70-ndast, 80-ndast, nooremad inimesed, kes enam nii vanad ei ole, võiks teda mäletada hoopis seriaalist Stranger Things. Ühesõnaga väga äge, tuntud ja tore laulja. Ja küsisingi siis sõna-sõnalt, nii et räägi mulle Kate Bushist. Ta oli eestikeelne. Telefon tõlgendas selle ära nii, et räägi mulle Kate Bussist. Selles mõttes nagu Kate, nagu K-E-I-T bussist, mille peale ta ütles mulle kohe rõõmsalt, et Kate Buss on sõiduk, mis toimetab inimesi ühest kohast teise. See on varustatud istmete, rataste ja mootoriga ning tavaliselt sõidab teedel.
see läheb nagu, kui tädi oleks omnibuss, siis oleks rattad alla. Kas soovid teada midagi konkreetset Gate-bussi kohta? Näiteks kuhu ta sõidab või kui tihti ta väljub? Ma võtan nagu kohe selle, et jah, et see masin suudab meie keelt rääkida, aga ta muutub ikkagi imbetsiliks kohe. Ta ei saa aru, et me elame rahvusvahelises maailmas, kus on ingliskeelsed nimed. Ühesõnaga, see on täitsa nagu naljakas skisofreeniline olukord, ehk et see keelemudel iseenesest jah, on võimeline väga hästi rääkima, aga teda nagu piirab see telefoni regionaalne seadistus. Ja mis siis nagu nüüd veel sellele segasele jutule lisab ühe kihi juurde, on siis see keelevalik, millest ta räägib. Ehk et kui me paneme ta eestikeelseks, siis kõik teavad väga hästi, kuidas kõlab see Google assistendi eesti keel. See on see, ma isegi vaatan, kas mul õnnestub seda siit lasta. See on selline väga robotihäälne meeshääl, kes siis teeb suhteliselt kirjavigu või neid nii-öelda grammatilisi vigu. Siiski, see on see. Siis teeks a deep breath, ma mõtlesin eile, et ilm on ikka päris halb viimasel ajal. Ühesõnaga, see on siis see tavaline hääl, mida me kuuleme, kui meil on telefon eesti keel. See on see, mida ma olen harjunud ka Google Mapsis kuulma aastaid. See on see ainus hääl, eks ole. Aga kui me nüüd valime telefonis siis keeleregiooniks inglise ja valime siis Gemini keeleks ka inglise, siis on meil valikus tegelikult 10 häält. Ja nad on väga toredad ja sõbralikud. Ja nende hulgas siis loomulikult naishääled, meeshääled. Ja no siin on üks väike näide nüüd sellisest toredast naishäälest, kes siis räägib nagu, kuidas ma ütlen, nagu siis eestlased ja soomlased ikka räägivad. All right, let's give it A. Whirl, clears throat and puts on A. Strong English accent. Oota, aga kui su telefon on inglise keele peale sätitud? Minul oli telefon hetkel sätitud nüüd, jah, selles mõttes oli sätitud inglise keele peale regiooni mõttes ja keelevalikus samamoodi, aga ma olen talle öelnud, et räägi minuga eesti keeles. Ja siis ta räägib eesti keeles. Okay. Ehk et tegelikult ta on võimeline nüüd rääkima, näiteks ma võin siin kohe tuua ka teise näite, ta räägib ka väga hästi soome keeles aktsendina. Finnish accent, you say? All right. Just give me a sec to warm up those vocal codes. Okei, see on soomne. 100%. Ja tegelikult mina ei ole siin keeltes teinud nagu settingutes mingeid muutusi. Ma olen lihtsalt keelemudelile öelnud, et palun räägi sellise aktsendiga ja sellises keeles. Et kui ma lasen seda sama juttu edasi, siis ta soome keelt räägib täiesti puhtalt ja perfektselt näiteks. Clear throat no niin, mitä kuuluu? Se on kyllä aika huono tällä hetkellä, eikös? Pitäisi varmaan mennä kaljalle, ehkä aurinko paistaa sitten. How's it going? Lõppu ta ütles veel täiesti ingliskeelsena, eks ole, ühe fraasi. Aga see on see intelligents, mida ma ootan, et ta tegelikult suudab keeli rääkida oma loomulikus häälduses ja mitme keele vahel eristada. Absoluutselt, ehk et tegelikult keelevalikus, nagu ma eelkord rõhutan, on praegu mul valitud inglis keel, ehk et sama näide, mis ma ka siit eestpoolt lasin. All right, let's give it A. Siit ta räägib nüüd kohe eesti keelt edasi. Kohe korraks kuulata. Kuidas läheb sõber? Ilm on ikka üsna halbeks. Peaks vist minema õllele, päike võib-olla tuleb välja. Super. Täiesti ilusti. Väga selge jutt. Aga seda sa kuuled ikkagi, et su telefon on inglise keele peal ja siis on tal nagu see uuem Gemini. Minu Gemini keeleks on valitud inglise, aga mina olen talle öelnud, et palun suhtle minuga eesti keeles. Lihtsalt ma olen talle nagu verbaalselt öelnud, et räägime eesti keeles. Mõnikord ta muide puikleb vastu. Mõnikord ta ütleb, et I am under development ja suutis ka ma öelda, et I was yesterday. Tal on ka iseloom siis. Et tal on täna kehv päev, ma ei saa eriti rääkida. Ta ühel korral alustas minuga rääkimast vene keeles ja väitis, et ta räägib eesti keeles, mille peale ta vabandus, et oih, see on iseloomu näitamine. Tal läks segamine. Aga selle juures nagu paha lugu ongi see, et ma tulen tagasi oma jutu keskmise osa juurde, et kui ta on mul sellises ingliskeelses versioonis ja räägib minuga eesti keeles, siis telefon transkribeerib minu juttu kui inglane, ehk et mina ei saa vastata eesti keeles. Kui ma talle nüüd vastan eesti keeles, siis läheb see Gate-bussiks ära või vastupidi on ju. Ehk et siis lähevad nimed segamini, sest et hetkel mina pean taga rääkima inglise keeles. Nii et tegelikult olen ma siis täna olukorras, kus ma eestlasena kasutan siis nii-öelda täispaketti Gemini, Google, kogu seda integratsiooni väga hästi, aga ma pean rääkima inglise keeles. Ma võin öelda talle, et räägi vastu eesti keeles ja ta räägib mulle vastu eesti keeles. Ja see töötab väga hästi, ehk et see piirang ongi nii naljakalt Google'il nagu, kas on seotud regioonidega või millega iganes. Ehk et ta on täna selline segadus, nad võiksid lasta vabad selle koha vabaks, sest et see nende keelemudeli võimekus nagu kuulda ja näha on rääkimise osas ju väga hea. Et okei, see, et ta nüüd vahepeal räägib mulle, mis keel Gate-buss väljub, see on nüüd hoopis juba teine asi, aga põhimõtteliselt keele mõttes on ta nagu täiesti
hästi toimiv ja kahjuks noh, Eesti ei ole ju siin ainus regioon, et ametlikult vist ka Soomet ja seal on ikka palju regioone, kus Google Assistent ju tegelikult ei olegi toetatud. Et seal on üsna vähe on neid keeli tegelikult, milles ametlikult siis Google Assistendi tugi on olemas. Ja muidugi noh, Google on öelnud ka selle peale, tegin ka seal niivõrd kuivõrd ametliku järelpärimise ja sealt tuli ka vastus, et nende siis lühem ja pikk plaan on ikkagi see, et need Gemini saab siis selleks assistendiks number 1. See funktsionaalsus pannaksegi nii kokku, et kasutaja jaoks nagu sellist rägastikku ja segadust ei tohiks enam olla. Et tegelikult peaks siis olema see üks koht, aga natuke on siin nüüd see oht, et kui see kõik läheb üheks kokku, siis võib-olla me avastame hoopis endast olukorrast, kus seda eesti keelt enam üldse ei ole. No ma ei tea, eks ole, täna ta nagu Gemini valikus on, assistendi valikus ei ole, telefoni valikus ta on, aga kui Google kogu selle asja sulatab ühte potti, mis siis sellest saab, nii et noh, optimistina võiks mina öelda, et äkki ikka siis see Eesti just nüüd siis saab seal esindatud olema, sest et noh, ka ChatGPT puhul me võime ju rääkida eesti keeles ja ta vastab eesti keeles ja mida peab ChatGPT kiituseks ütlema, et tema suudab nagu teha ikkagi selles jutu rääkija või noh, kõneleja aktsendi või keele osas nagu erinevusi. Tõsi küll, mõnikord ta ei saa sellest hästi aru, aga ütleme, et ta üldiselt ikka saab aru, kas ma siis hääldan ingliskeelset nime või et mis keeles ma räägin. Nii et iseenesest see ei tohiks ka olla siis enam tänases kontekstis mingi ületamatu raketiteadus, kui need keelemudelid sellise võimekusega on. Aga mulle tundub, et see on tegelikult isegi parem ja näha on, et kus on ka Google strateegia, et ma mitte ei tee tarkvaralisi mingid seadeid ei vali konfiguratsioonist, et ma konfigureerin nüüd assistendi Eesti raamistikku või inglise raamistikku või Soome raamistikku, vaid ta on teinud selle masinõppe, õppinud palju rohkem kui mina olen õppinud, ta on õppinud ära soome keele ja inglise keele, eesti keele ja palju muid keeli ja siis suudab lennult nende keelte konteksti ja nimesid hääldada ja minna üle, et kui mina päriselt temaga räägin eesti keeles, siis mul lipsavad sisse ingliskeelsed sõnad, sest et no vabandust, tõesti telefonis on paljud asjad ingliskeelsed, on ju. Ja siis ta mitte ei jookse kokku ja kui bussiratastest rääkima või toolidest, vaid saab aru. See võiks olla tegelikult jah, selline ideaalne pikk plaan või isegi lühem plaan, kuhu Google nüüd võiks selle assistendiga jõuda, sest kui me vaatame ingliskeelset keeleruumi, siis seal me tegelikult ju need ülevaatajad ja kõik, kes Gemini'st räägivad ja testid, review'd, noh sellise asjad otsa nad ei takerdugi, eks ole, et see on tegelikult selline väiksemate keelte õnn ja õnnetus. Ja see on, kes iganes nüüd vaatab ja võrdleb ja tunneb huvi nende vastu, siis sa ei saa nendest rahvusvahelistest ülevaatustest midagi, kuna inglise keel on inglise keel ja kogu see probleemide rägastik, mis meil siin on, jääb ära. Ja noh, muidugi, mida võib selle keele osas siis veel Pixli puhul ka esile tuua, et üks funktsionaalsus, mis tuleb ka siis selle tasulise plaani puhul, mis mõneti peaks siis konkureerima nüüd selle juba väga kaua oodatud ChatGPT uue keelemudeliga, on siis Gemini Live. Ja Gemini Live on tegelikult nagu eraldi selline ikoonikene veel selles põhi-Gemini vestluses ja kui see nüüd lahti teha, siis tegelikult vestlus muutub palju kiiremaks ehk et see latency või nii-öelda hilistumine on palju väiksem. Gemini vastab suhteliselt, et mitte öelda väga ruttu ja talle saab tõesti ka vahele segada. Tõsi, see vahele segamine on täna siis selline, et ta vaikselt podiseb veel edasi, aga hääl jääb pärast vaiksemaks, aga ta samal ajal juba kuulab ka sind. ta kas solvub, et seda vahele räägib. Mina tegin ta selliseid katseid, et ma palusin tal numbreid lugeda ja siis küsisin ta käest, et kas ta saab aru, mis numbri peal ma talle vahele segan. Ja siis ta lugeski numbreid kenasti, nagu ta luges, eks ole, 1, 2, 3 ja nii kui mina hakkasin rääkima, siis jäid need numbrid niimoodi 4, 5, 6. Et ta tegelikult luges neid vaikselt edasi, feidis ära ja ta oli võimeline aru saama küll, noh jällegi mitte 100%, aga ta isegi nagu oli võimeline aru saama sellest hetkest siis, et milleni ta jõudis, kus ma vahele segasin, et tegelikult ta alustab siis kuulamist varem ja samamoodi see live on, noh mina olen teda täna kasutanud ka ikkagi nii, et telefon on siis ingliskeelse keeleruumi peal, aga ma olen talle öelnud, et räägi minuga eesti keeles ja see suhtlus toimib päris hästi ja noh saab igast muid keeli ka muidugi harjutada, et kui te tahate juhtumisi harjutada türgi või ungari või soome või mis iganes keelt, siis see võimalus on olemas, nii et selle live'iga saab iseenesest tõesti, nagu nimi ütleb, natuke juba rääkida nagu elusa inimesega, küll aga peab ütlema, et erinevalt siis sellest ChatGPT keelemudelist live ikkagi on tekstist kõneks tegev süntesaator, et ikkagi see keelemudel tegelikult noh, ta ikkagi teeb teksti kõneks, et mitte siis niipidi, et ta võib seal vahepeal ähkida, ohkida ja naerda ja laulda ja seda ta ei tee, nii et ikkagi mul on võimalik sellest live'iga
tehtud suhtlemisest ka pärast vaadata sellist transkriptsiooni, kus on see tekst siis mõlemas suunas olemas ja laivil ei ole siis ka seda assistendi võimekust ehk et live ei ole siis see koht, millega te äratuskella peaksite omale parajasti seadistama, vaid live ongi siis mõeldud nii-öelda gate bussi graafiku arutamiseks, et ta on nagu puhtalt sihuke vestlus. No see on see kõnevoorude dünaamiline tuvastamine ja arusaamine, et ma ei pea lõpuni rääkima oma teksti, vaid ma kuulan vahele, see on ütleme nii, et mängu muutev asi muudab selle inimlikuks. On, et seda laivi on siin ingliskeelsed inimesed on mõned väga-väga kiitnud, et et see on nüüd tõesti äge. Noh, ma ütleks, et kas ta nüüd nii väga äge on, aga ta on ikkagi kindlasti kiirem ja selliseks niisama vestluseks, kui teil võib-olla pärast inimest võtta pole. No ta tegelikult üllatavalt tore, sest ega infot ju ikkagi Gemini teab kõvasti ja nii-öelda muinasjutte heas või halvas mõttes räägib ta väga ägedaid, aga muidugi, kui sa tahad nüüd hakata sealt sellist nagu tõesti infot küsima, siis võid sa ikkagi täna kõikide nende keelemudelite osas nagu mingitesse huvitavatesse nii-öelda äärmustesse kalduda ja seal peab ikka ütlema, et Gemini'l kuidagi õnnestub see paremini kui nagu näiteks ChatGPT-l. Et see üks küsimus oli, mis ma ka Gemini'is küsisin, et kus oleks Tallinnas ilusad mereäärsed kohad, kus pikniku pidada. Ja siis esimesena pakkus Gemini mulle, et Tallinnas on mitu mereäärset kohta, kus piknikuks pidada. Üks populaarne valik on Pääsküla rabaraja pikniku koht, mis pakub suurepäraseid vaateid merele ja rohelust. Suurepärane vaade merele Pääskülas. No võib-olla 200 miljonit aastat tagasi oli, aga ja siis ma ka ikkagi üritasin küsida, et kas ta ikka on selles päris kindel ja ta väitis, et ta on selles päris kindel, et see on merele suhteliselt lähedal. Nii et need on nagu kohad, kus siis võib-olla tuleb suhtuda reservatsiooniga sellesse Gemini pakutud infosse, aga nagu veel kord, neid aspekte on seal ka hästi palju, nii et ta on selline tõesti täna sihuke rägastik, seal on need keelevalikud, seal on keelemudeli võimekus, seal on aktsendid, seal on kõnekeelest arusaamine, siis selle keele hääleks tegemine ja kõik need on täna nagu natuke seal ühes potis niimoodi, et väga keeruline on võtta nüüd ühest konkreetselt kinni ja raputada ja see sealt kätte saada, et olukord on jah, kus need firmad on ka nagu selgelt hädas, et sellele keelemudelile panna siis natuke justkui päitseid pähe, anda teile nagu võimekust juurde ja samal ajal kõik see ikkagi panna siis niimoodi toimivaks teha inimeste jaoks, et nad usaldavad seda. See kõik on tegelikult väga raske, sest nad on olemuslikult hoopis teised tooted võrreldes siis sellise assistendiga, eks ole, kes nii-öelda käske täidab. Et keelemudel on nagu selline piltlikult, kuidas ma ütlen, selline rõõmsameelne dinosaurus, kes oma aedikus möllab ja nii kui sa selle aediku natuke laati teed, siis ta hüppab sealt kohe kuskile kõrgele üle ja teeb mingeid valesid asju. No nii, selge pilt. Eesti keelele lootust veel on siiski, kuigi ega siin väljakutsetest puudust ei jää. Jaa. Kas võiks võtta nüüd veel mõned kuulajakirjad, sest et meil neid on saabunud ja vaata, mida me siin septembri alguses arutada võiksime. No väga selline huvitav kiri tuli meile Sandrilt. Sander kirjutas meile niimoodi, et ta tunneb huvi, et robottulmuimeja soetamiseks. Ja teeb siis eeltööd, millest masinat võtta ja eks meie saates oleme ka rääkinud nendest rohkem ja vähem söögi alla ja söögi peale. Aga Sander tegi sellise huvitava küsimuse meile saates, et ta on leidnud väga vähe taustainfot Spoti robotitest. Ja ma arvan, et see küsimus on selles mõttes relevantne, et tegelikult kui te mõtlete selle nime peale Spoti robottulmuimeja, siis teil tuleb silme ette üks lett, kus on tulmuimejad peal. Te olete sellest 100 korda mööda käinud, sest Spot on selline tootja, kes vahendab oma need masinaid Eestis kaubanduskeskuste koridorides. Ma nüüd jään vastuse Sandrile võlgu, et mis on selle toote taust ja mis on, aga äkki Glen ja Meelis, teil on mingisugune kommentaar Sandrile? Minul on jäänud selline mulje, et see võib olla ainult mulje, et see ei pruugi vastata tõele või põhinda faktidel, et kui mõni Spoti esindaja tahab vastuväiteid esitada, siis see on teretulnud, sest et me oleme alati nõused ära kuulama neid ka siis kuulajatele edastama, aga iseenesest minule on jäänud mulje, et tegemist on firmaga, mis teeb suurepärast turundust just selle näol, et neil on olemas siis need müügikohad kaubanduskeskustes, kus nad on väga hästi nähtavad ja lisaks siis ka teevad päris head online turundust. Aga kui me vaatame neid hindu, siis jääb mulle mulje, et tavahinnaga vähemalt saab sarnast omandustega masina märgatavalt odavalt nii mõnegi teise tootja poolt pakutavana. Ehk siis nagu see
nad on väga nähtavad, näevad head turundust, aga nende hinna ja kvaliteedi suhe ei ole päris see, mida pakuvad konkurendid. Ja loomulikult Spot on ka selline firma, mis on siis puhtalt nii-öelda Hiina tootja käest või mitme tootja käest ostetud masinad, millel on siis see nii-öelda kohalik Eesti bränd peale pandud, et tegemist ei ole siis mitte sellise nii-öelda suure tootjaga, vaid ongi nagu spetsiifiliselt Eesti või siin Balti riikides müümiseks mõeldud kaubamärgiga. Ja vanasti on müüsid ka Mamiboti nime all, mis on selline suurem Hiina tootja, kes ka mujal müüb, aga nüüd vist ongi need samad Mamiboti asjad ümber bränditud Spotiks või on seal mingi teise tootja käest veel võetavad, seda ma ei oska täpselt öelda, aga põhiline asi on see, nad teevad head turundust, aga see taga nagu see toote hinna kvaliteedi suhe ei ole päris nii hea, kui on konkurentidel, vähemalt mul on selline mulje jäänud, aga kui ma eksin, siis seda võib meile teada anda. Jaa, no meie võttis selle kõik väga viisakalt kokku. Täpselt nii on, et ka aastaid tagasi, kui valisin omale siis testimiseks erinevaid imureid, siis vaatasin ka Spoti asju ja ma leidsin identse mudeli, identse Mamiboti seadme, mis maksiski 2-3 korda vähem. Põhimõtteliselt kõik, kes tahavad täna teha idufirmat ja alustada sellega, et võtta Hiina tooted ja neid brändida Eestis, see on teil väga hea idee, et võtke mingisugune selline firma, kes pakub teile konteineride ja asju, saate neid üliodavalt kätte, pange sinna peale kleepekas, et mis iganes mulgi aknapesur ja te võite seda müüa 2 korda kallimalt, kui te teete seda turundust ja ütlete, et see on Eesti firma ja see ei ole iseenesest ju vale. Et ja samal ajal, kui tellida konteiner Hiinast seda nii-öelda kohalikku aknapesurit jutumärkides, siis on võimalik anda ju neile natukene ikkagi tagasisidet ka näiteks, ma ei tea, võib-olla värvide ja nupu ja käepideme osas, et ta ei pea ka olema päris identne ja jällegi nagu Meelistus ka, et parandage, kui me kõik eksime, et minust Spot täpselt seda teeb ja seda ei saa kuidagi ka iseenesest ette heita, sest et äri on äri, et miks mitte, kui inimesed seda ostavad, selle alla neelavad ja kõik on rõõmsad, siis see töötabki, et see turundus on tõesti nagu ülimalt hea, et mitte öelda agressiivne, aga pigem tasuks natuke teha taustauuringut ja vaadatagi, et mida te selle raha eest saate, sest et kui võtta nii-öelda otse Hiinast, siis samasugune toode samas hinnaklassis, siis saab selle raha eest palju rohkem kui täna sellises konfiguratsioonis. Ja, ma arvan, et te ütlesite, võtsite see teema väga hästi kokku, et ega meil ühtegi ärimudelil midagi ette heita ei ole, aga võib-olla meie saates ei ole mõtet väga seda käsitleda, kui tootes ei ole midagi erilist. Ma jagan ühte kuulajakirja veel, mis tegelikult ei olegi küsimus, aga võib-olla tekitab siin mees mõtteid, mis tuleb. No selle kirja kahjuks ainult miinus on see, et selle saatis meile mees. Ta ei ütle oma nime. Mitte naine. Ärge häbenege. See kuidagi rõhutad, et just mees. Kirja autor on mees. Ärge häbenege, meil on kõigil nimed, aga ta kirjutab 2-rattalistest ja 3-rattalistest 1-rattalistest sõidukitest Tallinnas. Ja väga mõistlik kiri, ta lingib siis, et ta ütleb, et kasutage tulesid. Ja see on tegelikult väga mõistlik asi, et Eesti valge suvi on kohe läbi saamas ka ja sest väga asjakohane. Sõidate rendi tõukaratastega, et vaadake üle, et kas tuled on sees või ei ole. Te olete raskesti nähtavad eriti tiheda liiklusega tänava taustal. Isiklikele tõukarattale ja rattale pange tuled külge ja lüütage need sisse, see ei ole nagu raske. Eriti kui teil on ka lapsed ratastele. Kastirattad, suurema gabariidiga sõidukid. Pange ka ette tuled, mitte ainult taha, sest et sõiduk on laiem. Eraldi ta kutsub üles siis neid, kes sõidavad kullerteenustena ringi, et nendel on suured kastid seljas, enamasti elektrisõidukid sõidavad kiiremini, et pange tuled kindlasti tööle. Ja kui teil on veel muud sõidukid ka, et see ei ole raske ja tegelikult teeb kõigi jaoks seda olukorda ohutumaks. Minust väga asjakohane üleskutse. See üleskutse käib otseselt ka mõnes mõttes minu pihta, sest et minul on üks sama jalgratas praeguseks 10 aastat ja seal ei ole tulesid ja ma ei ole neid raatsinud osta ja põhimõtteliselt sellepärast, et ma ei ole selle rattaga sõitnud oma teada 10 aasta jooksul kordagi pimedas või hämaras ainult nagu päevasel ajal. Ja siis ma olen jõudnud jälle, mul tegelikult ei ole tulest vaja. Helkurid loomulikult, mida seadus käseb, on seal alati olemas. Tead, aga ma arvan, et su olukord on täitsa nagu vabandatav, aga ikkagi see ei kahjuks ei tule, vaid tuleb kasuks. Eriti kui on sügisene aeg ja kanapimedus, kui on see aeg päevast, kui ei saa öelda, et veel on pime, vaid on juba hommikul valgeks minemas või siis õhtul hämardumas. Ehk siis
ja võib-olla kui te sõidate üksi kergliiklusteel, ei ole ka seda muret, aga kui te sõidate näiteks kuskil Tallinnas, kus tehakse nüüd aktiivselt need rattasõiduradasid, tihe vastutulev ja mööduv autoliiklus on ja siis on jalakäijate ülekäiguradadel veel, et tulevad kasuks. Ja muidu tulede kohta võiks öelda ka seda, et minu arust Eesti seadusandlus vist kuidagi sätesta seda, aga kui ma ei eksi, on Euroopa riike, kus see on juba ka ikkagi seaduseks sätestatud, et kui teil on võimalik, ärge kasutage ees vilkuvat tuld. Ehk et see on väga paha mõte, et meil on osad rattatuled, mis vilguvad ees. Et ärge sõitke nende tuledega, et pange esimene tuli põlema, mitte et ta vilguks, kujutage ette, kui rattateel tuleb teile vastu 10 000 ratturit, kes kõik vilguvad. See on absoluutselt väga halb mõte ja minust võiks ka selle täitsa seadusesse punktina panna, et seda ei tohiks olla. Ja teine asi, mida võiks ka rataste tulede puhul vaadata, on kuhu see parajasti näitab, sest tegelikult LED-tuled on päris võimsad ja on väga palju rattaid, kus see on keeratud kusagile taevasse. Iva. Autode puhul on see reguleeritud, kuhu sa pead näitama ja mõelge rataste peale, et te siis pimestate inimesi. On jah, et siin ka vaatad pimedal ajal, ma olen siin ka kergliiklusteel sõitnud, et mõnikord vaatad, et mingi rong teisest dimensioonist saabub, aga lõpuks tuleb välja, et seal on umbes laps mingi väikse tõuksiga. Tunnele lõpus on laps väikse rattaga. Aga valgus on väga raju, et seda tasuks kindlasti vaadata. Ja muidugi, kui me juba siin selliseid manitsevaid nõuandeid anname, siis... Ei, aga ma tahan sulle öelda, et sa ütlesid LED, tegelikult on see äge, et tuletehnoloogia on praegu head, need tuled on head, patarei või aku kestab kaua, näitavad väga selgelt, see ei ole ka kallis, ei ole nagu väga põhjust. Tahate sügisel uut ägedat vidinat osta, valige endale uued rattatuled ja reguleeri kõigesse kohta. Valikut on palju. Ja muidugi siin veel manitsuste lõppu tahaks ka öelda, et kui kergliiklusteel liiklejad teevad seal manöövrid, mis erinevad otsesõitmisest, siis on ääretult tervislik kas ennast aeglustada ennem või vehkida kätega või eriti puudutab see siis pööramist, et hakata näiteks ringi keerama vasakule või paremale, et see on ausalt öeldes ka kohati väga hull lugu meie tihedamate rattateede puhul, et inimesed lihtsalt ei saa aru, et kui tema parajasti alustab oma manöövrit, siis keegi teine sõidab talle suure pirakaga sealt otsa ja muidugi ma ei saa ka jätta mainimata, et võib-olla on see seotud ka siis meie mitte suuna näitamise kultuuriga autoliikluses, kus ka tõepoolest julgelt pooled autojuhid ju suunda ei näita ja võib-olla nad on siis tulnudki sealt tõuksi rajalt, istunud nüüd autosse ja samamoodi möllavad. Ja tegelikult mida rohkem te enda tegevusest märku annate, siis nii suunatulede kätevehkimisega ja enda nähtavaks tegemisega, seda suurem tõenäosus on lihtsalt kõigil ellu jääda. Ja väga, väga hästi öeldud, et tegelikult on lahe sõita nende sõidukitega, millel on 1, 2, 3 ratast või ka 4 ratast, aga arvestame üksteisega, et siis on veel mõnusam. Kas me jõuame viimase kirja veel võtta, mis on Agolt? Meelis, kui sa seda lugesid, siis Ago kirjutas meile väga praktilise murega, kes on väljaspool, ütleme siis Tallinnat või kaabeltelevisiooni või muul televisiooni või muul põhjusel tavalise teleteenuse piirkonda ja tahab vaadata üle õhu TV-kanaleid. Ja Ago asub siis Tallinnast väljas maal, Ida-Virumaal ja ei saa pilti ette selle üle õhu leviva telesignaaliga. Millist antenni talle soovitada? Jah, võib-olla tekib esimene küsimus, miks mitte kasutada välisantenni, aga just Agol on põhjused, miks ta ei saa välisantenni kasutada igal juhul. Mulle tundus, kui ma vaatasin seda kanti, kus ta elab, mida ta meile kirjutas ja siis seda mastitasu kohta, siis mulle tundub, et seal võib olla mingi 15–20 kilomeetrine vahe ja nüüd konkreetselt antenni soovitada on keeruline, sest et need on väga erinevad ja seal ei sõltu ka sellest, et kallim antenni pruugi olla parem kui odav antenn. Siin on mõningad nüansid. Esiteks on see, et võiks vaadata nagu tuntuma tootja toodangut. Eestis müüdavatest kõige suuremad on One for All ja Philips. Mõlemad teevad täitsa korralik antenne ja tasuks võtta võimendiga antenn, reguleeritav võimsusega võimendiga antenni juures selle juures, aga siin on ka nüüd see, et võimendist on antenni puhul kasu ainult sel juhul, kui on olemas signaali, mida võimendada, ehk siis kui selles signaalis, mis tegelikult sinna antenni jõuab, on rohkem müra kui kasulikku signaalis, võimendatakse kohe üles ka see müra ja tegelikult võib asi minna hullemaks, kui mitte paremaks, eks ole. Et see on nagu üks asi ja kui see signaal tuleb puhtalt läbi piisavalt, siis sellest võimendist võib olla kasu. Teine asi on see, et
antennis kvaliteedis või antenni kasulikkusest sõltub väga palju antenni asukoht. Mina olen siin Tallinnas näinud mitmeid selliseid kohti, kus tegelikult mast on päris ligidal, aga see asub näiteks teisel pool paneelmaja ja siis see signaal, mis sinna konkreetselt korterisse jõuab, on konkreetselt 0, ehk siis mitte mingist antennist ei ole mingit kasu. Kas sa tead, on mõnda head allikat, kus seda vaadata? Ma tean, mobiilimastide jaoks on üks äge kaart, kus on võimalik vaadata, kus on eri operaatorite mastid ja sa saad natukene tuunida. Leviral on olemas minu teada info selle kohta, kus mastid asuvad ja mis on nende tegevusraadius. Ma arvan, et mujalt seda väga täpselt teada, sa võib ka Leviralt küsida. Aga mida ma soovitan on see, et selle antenni võiks osta kas e-poest või mõne sellisest poest, kes on nõus selle antenni tagasi võtma. Ma ei tea, kuidas on praegune poliitika. Ma tean, et mõned aastad tagasi Euronics oli küll näiteks nii, et kui sa ostsid toa antenni, sa said poes kokku leppida, et kui see tõesti sul signaal pilti ei näita, sa saad selle tagasi anda. Loomulikult siis, kui pakend on terve ja korralik, eks ole. E-poest saab seda teha nagunii, kui sa oled selle ostnud, aga ka eeldusel, et pakend on terve ja korralik. Ehk siis tegelikult tasub seda siiski proovida, sest et garanteerida ei saa. Osta pigem selline natukene kallim korralik antenne, aga võib-olla mitte liiga kallis. Ja kui see ei tööta, siis võib-olla proovida mõnda järgmist, sest et tõepoolest see on nii nüansirikas, et väga raske on öelda konkreetset soovitust, sest et mõnes kohas ei tööta ükski antenn, mõnes kohas töötab enamus ja mõnes kohas töötab üks või teine. Ma tegelikult lisan veel siia vastuseks iseenda küsimusele, et digilevi.ee /Leviala lehel on väga hea kaart Eesti saatjate asukohtadega ja mitte ainult saatjatega, vaid seal on võimalus siis visata maha märk näiteks teie kodumaja juures ja see näitab kilomeetrites mis on lähimast, sest tõesti need levilad kattuvad, et kuhu poole ta suunata, kas sa pöörad üles Jellamaa poole või paremale ida poole Järvakandi poole või lõunasse Paikuse poole. Ja kõige tähtsam ütleb ka, et mis pidi keerata antenn, kas horisontaalselt või vertikaalselt, sest sa võid vale selle sageduse puhul saada, valesti seadistuse puhul ei tule ka lähimast pilti. Nii et vaadake digilevi.ee läbi. Ütlen ka siin küll seda, et kui me rääksime vertikaalselt horisontaalsest paigutusest, siis toaantennid üldiselt ei ole seal tundlikkus, nad on ehitatud nii, nad töötavad, kuna see on võimalik paigutada seda ühte pidi, eks ole, siis nad ei ole nii tundlikud. Välisantennid on paigutuses väga tundlikud, see on konkreetselt üks või teine, eks ole. Selge, meil oli väga tore teie kirju lugeda ja jagada ja teeme seda kindlasti ka edaspidi, aga tänasele saatele tõmbame joone alla, ütleme aitäh ja järgmise korrani.